An·chingni India a·song bilongen Mandai jila aro ia Mandai jila inera a·gilsako gnigipa nambaro ong·a. Skanggipa dewan ma·sia an·ching China. Deona gnigipa dewan an·chingni a·song India ong·a, mande jilbatgiparangoni. Ua indaken an·chingni India a·song gnigipa mande jilbatgipa ong·enba gariba bilongen bang·a. Aro ua gari bang·anichi an·chingni a·songo bilsio inditan accident ong·anirangko knana man·enga ba nikna man·enga. Road accident-o first number-kode India a·songan ra·e dongenga. Uni bidingo an·chingni central government road accident ong·aniko komiatna ba control ka·na gita niamrangko gital gital dakemina tarienga. Jerakode gital gital niam tarigiparangko gari salgipa driver-rang ja·rikgenchim ong·ode ba follow ka·genchim ong·ode road accident ong·aoni naljokna ba jokna man·gen. Dakemina ua niamrangko pe·genchim ong·ode aro ua fine-rangba donga. Ia mai mai dakgipa niamrangna mai dakgipa fine-rangko ra·engachim uko anga da·o na·simangna iano sulsul mesokangna am·enga. Uni gimin na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina joton ka·bo. Indakemina je jeman gital mande da·alsani video-ko niche ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jerakode mikkangchi angni gital video upload ka·ato skanggipa notification-ko na·simang man·sogen aro skanggipa na·simang angni video-ko nikchengna nichengna man·gen aro skanggipa na·simang uie ma·sie ra·giparang ong·na man·gen. Uni gimin ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Hello, hi, rimchaksoa changsate angni gitalgipa video-na jeko na·simang nienga angni YouTube channel Car Point Tech. Ma·sigenokba da·ode ripengrang, ia challan ba fine list-rangora badita fine-rangko mai dakgipa dosko niamko pe·anina an·chingko mai dakgipa penalty badita tangkarangko fine-rangko ra·achim uni bidingo anga ka·donga aro bebera·a na·simang sakantian ia video-ko niksoe nisoeminade uie ma·sie ra·gnok inemina ka·donga. Aro mikkangchide na·simang ia fine-rangko gamna nangjana gita simsake garirangko salgnok inemina. Iasan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina, video-ko namnika ong·ode na·simang like ka·bo, comments ka·bo aro share ka·atna joton ka·bo. Indakemina aganataenga na·simangna, jemangan gital mande da·alsani video-ko nikchenga ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Jerakode mikkangchi angni gital video upload ka·atoengo skanggipa notification-ko na·simang man·soenba skanggipa na·simang angni video-ko nikchenge nichenge uie ma·sie ra·giparang ong·na man·a gita. Grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.